Khai le, tutung i Kawlgam a i tuahkhak thu ahi zinling tawh kisai, zinling i cih bangci bangin hong piang a, koici bangin kidawm ding cih thu tawh kisai tawmkhat gen nuam hang. Huihpi guahpi kho hunte ki-enkhol in kigenkhol thei napi, hih zinling pen mipilte in a kiciantakin enkhol genkhol thei lo ahih manin a lauhuai mahmah hi. Zinling bangci bangin hong piang hiam cih i theih nadingin ah i leitung kilamzia tawm ensuk pak ni. Mipilte in a et uh ciangin leitung pen thuappi thumin kilam a ci uh in, thuappi li in kilam a ci uh in ah, a huampi in ah en thuappi thum a kilamzia en ding hi hang. Khatna, leitung pen a dal a hawng a cihna, tua pen a tungtham kici hi. A nihna ah a da maw, leitung i dal, leitung i da kici in ah, a thumna ah leitung i a gil maw, leitung i a gil a sungtawng a bempi khat mah om in ah, tua pen sa mahmah hi ci in ah kigen hi. Hih thuap thum lakah a thuap tungnung gel pen leitang bek hi lo in ah suangtum vive zong tawh a kilam hi. Hih suangtumpite pen kizom mang lo in ah lomom dimdiam in, amau pen kikhin kawikawi, kikhin kawikawi in ah, a pai nading mun uh lah kibang lo, a kikhinna thau lah kibang lo in ah, tua dan a kikhin kawikawi, kikhin kawikawi in ah hong kitaihkhak ciangin ah zinling hong piang hi. Hih a kitaihkhak zia tawh kisai pen khen thumin kikhen thei a, khatna tua suangtumpite hong tai kawikawi, hong kikhin kawikawi in hong kitaih lian pen ling in, ahi zong tua pen khauh lolo hi. A nihna bang hiam cih leh tua a kitaih ciangin ah kitang lian lo in ah kipel in, kinawk in, kitat in, tua pen tua bangah a kitat ciangin zong zinling in ah, ahi zong tua zahpi in khauh lua sam lo hi. A thumna le a khauh penpen bang hiam cih leh tua a kitaih laitak pen kituah lian ahih tak ciangin kicheih dan a amau gel kimat cip in ah, sawn a cia kisawn maw, sawn a cia kisawn in ah, tua gel sawt veipi sung hong kisawn khit takteh hong kipelh ding a, hong kithawn tua hong kipelh tak ciangin deih gawh tak a kisai ahih ciangin tua hun ciangin ah zinling pen a khauh penpen hi ci in ah mipilte in gen hi. Hi in ah hih banga leitang sunga suangtum, leitang lumte kikhin kawikawi a kitaih tak ciangin ah hih zinling hong piang hi cih tua a gen nuam hi hang. Tuni ciangciang zinling khinsate a et tak ciangin ah a tamzaw pen tuipi gei pian vive a ling hi ci in ah kigen hi. Tuni ciang leitungah zinling a khauh penpen a kiciamteh ahih leh 1960 kum May kha 22 ni a Chile gama zinling 9.5 magnitude tawh a ling hi in ah, mi 5700 val bang si ni pen leitungah a khauh penpen zinling a kiciamteh ahi hi. Ei Kawlgam a dingin a khauh penpen in ah 1912 kum May kha 23 ni a Mimyo khuapi a ling 7.5 magnitude tawh a ling hi in ah, inn le lo tampi sia in ah mi tampi tak si hi. Hih pen ei Kawlgam a dingin ah a khauh pen hi mah leh tutunga hong ling ahi March kha 28 ni a hong ling pen 7.7 magnitude tak hi in ah, hih pen ei Kawlgam a dingin ah a khauh penpen zinling hong suak hi. Tua ahih manin ah misi zong 1000 val bang kimu in ah, inn le lo a sia zong tampi tak kimu in ah, tu laitak i Kawlgam in ah haksatna lianpi i tuah laitak ahi hi. Tua ahih manin hih bangte pen ei mihingte hih theihna zong om tuan lo a, Pasian sim loh i muan ding bangmah om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian i muan kawmkawm mah in ah ei mihing lam panin ah i kidop theih ding a thupi zaw deuh thu nga gensuk nuam hi hang. Nambat khatna ah hih zinling tawh kisai hong kipat ciauciau ahih kei leh i hem theih piana le a kicim thei ta innsang cihte le a puk thei singkungpi meikhuam gei cihte a om kei leng hoih pen hi. Bangmah a om lohna zanglai cihte a kikhin khia leng hoih penpen hi. A diakdiak ah ta innpi paden pauh gei cihte bang omhuai lo pha deuhdeuh hi. A zenzen in ah ta innsang mahmah, ta innpi sung cih khawngah i om laitakin ah hih zinling a khauh mahmah hong paikhak zenzen leh taikhiat ding sawm nawn lo in ah i kim i pam en in a muanhuai khat lena belh cinten ding pen thupi hi. Nambat nihna ah zanglai a i om laitak bangin hih zinling khauhpi hong pai zenzen leh ding lo ding, tai lo ding, tu hithiat in ah i lawm i gual i kim i pamte tawh kilen dimdiam leng hoih pen hi. A thumna ah a kuang thei gas, datsi cihte gei-ah om kei leng hoih pen hi. A lina ah phone sum thunsa in ah phone pua tawntung leng hoih hi. Bang lo khat ahih zenzen leh kipawlna tuamtuam ahih kei leh i mel theih khat peuh tawh kiho theih dingin ah ready sa i om ding thupi hi. Nambat ngana le a tawpna ah lau luat loh ding. Mataw, Pasian muang in ah, hih zinling pen tu tawma ong ling hi lo, mataw, nidang peka zong zinling a omsa. Mun khat ah zin a lin hanga mun khempeuh ah zinling ding cih zong kituan lo. Na khempeuh Pasian theih lo a piang om lo ahih manin ah Pasian mah um a muang a lau luat loh ding tua thupi hi cih tua hi thunga kihawm sawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih a lauhuai zinling panin ah Topa in ah a tate mimal kim a anglim muanhuai sungah hong kembit ngiat ta hen.